Mayam Bukrumzari, Domning Bribus Impact News ni, I Joyshree Usham na Impact News ki Manung Hunada Taram Nokchari. Manipur ki crisis asi handak chahigi meda chahi ahum afaga daure. Adubu Manipur zida akoi crisis miyam gi awabu miyam se lengak na fail oire haibazi lengak na responsibility lo bidre kem to bidre haibazi Manipur gi miyam na khangnar bawa famni aduna sigi matang da akoi na discussion to bagi mathau ju tadre haidi Manipur da thoi bazi karino lengak na responsibility lo ribra lo dabra law enforcement agency sing na kari tawri bage center na kari tawri bage politicians sing na kari tawri bage haibazi miyam na khangnar bawa famni khulai pai ba sing na kari tawri suda leiba militants sing na kari tawri haibazi miyam na loina khangnar bawa famni aduna Manipur da kari thoi haibagi discussion tawbase tasing na harabada madugi mathau di tadre haibadi every day nungti gi akhoi je adum awa china do thengna duna adum hingli banina adu official record Supreme Court ta pisan ke ba official record ki matungina 6000 FIR se pan khre hari adubu ngasi bauba arrest awagi paudi ama fau leite aduga Supreme Court na sem khiba committee Manipur gi irang asigi damakta rehabilitation humanitarian service ki damakta thijanaba prop tongnaba sem khiba committee adugi report pisan lakpagi adukumba deadline du amka sangdokre July 31st 2026 fawa sangdokre August ki ahum 2025 the same kibani masigi committee si I beg your pardon 2000 irang harkuma tam the same kibani August ki thada aduga magi report se dum submit tawse direct top court ta submit tawba yabagi adukumba authority piraba committee se magi report se loisin dana hosi phawa dum submit tawdana adum leiri adum extend tawkre aduga mayam jigi marakta akhoi lengak sem dore same aroi same gani election tawna phagni pharoi or ruling parties na fail oire opposition zina power da lakpa tar gadi Manipur kan bangam gani sigum bagi debates na hand na sum makhon sum lakhulakli aduga micham miyam di victim oiriba sing di adum awa chaitheng adum nangduna leiri IDP sing resettlement hosi phaw mapung fadri relief camp da adum wana adum leiri aduna ngasi akhoina discussion ngasi gi episode asida akhoina hangadawriba wahang ase lengak na Manipur se fail oire haiba adom da chalaroi karigino haga public na dum khangabani akoina ngasi gi discussion se is da hangdawriba wahang sina hena more urgent oiba adagi hena dangerous oiba hena important oiba dugumba wahang khara hangadawri system sina pura fail oirabani na constitutional gi lom de yengpa matam da way forward se kari lebage aduga justice se adum delay tawduna dum leiba taragadi magi negative impact tungda kari orakani adagi Manipur se is a piece amuka hanna halaki gedra lengak su kanam the group amatana su accountability se loning dramni na accountability low da batargadi Manipur da piece amuka halaki gedra aduga institution mayam law enforcement administration department lengak moida ahoina public na hangningi ba wahang mayam sigi answer je leibra leitabra aduga amana ahoina trust se leitrabnina lengak da thaza ba se leitrabnina lamdam asigi law je leiba targa su ma je function to bangam ga doribra haibna chingba question mayam ma khoi gi discussions re za hangjage aduna khoi gi discussion ji khana chaina ba debate adum panglaw longda ba aduna ti khoi gi discussions re za khoi gi audience se clarity am lagna ba Manipur gi situations de gi kamaina thok da ge haiba gi clarity am lagna ba gi tanja adu logjage ngasigi khoi gi topic na Manipur crisis 6,000 FIRs, no arrest, SC delays, politics loud. Aduga akhoi panel members na ahan bada ahake right makta election biriba former IGP of Manipur, retired IPS Officer Oza S Manglemjao. Oza butaram nokchari. Akhoi ani suba panelists na Chairperson of Manipur Pradesh Congress Committee OBC Department Oza Sakir Ahmed. Ozabusu taram nokchari aduga ngai haki manungda akhoi studio da election bigidaba akhoi panel member na Oza Dr. Yumnam Premananda Associate Professor Head of Law Department Manipur University ngasi gi discussion hokdokcha basi hak ahan bada Oza
Manglemjao dagi hangdokchage oza as a former IGP of Manipur, as an IPS officer, Manipur da khoi crisis ga mari laina 6000 FIRs se dum register palaga leire ana huziki Supreme Court ki report official report ta sidagi he na di mayam lei haya dubu official oina submit to 6000 ma haya dubu masi ga mari laina arrest follow up se amata mamita da base oza masi karigino masi khoi gi Manipur da arrest kumba to bangam dribasi huziki khoi Manipur se khulai paiba or khoi gi law enforcement agency sing je moi under threat operate tawrabra. Yes. Sigi issue hauzik yam kuina 2023 gi March ki tarik mangara ahum dagi thokpa thogdu asi hauzik phawda FIR 6000 masai gi akoi gi anchor na lauthopi kire sigi record si leire haidana adu hairiba 6000 amasung masia thokriba thogdo wathok mayam si loina ure khange ago imangda akoi gi phongphong sariba wari mayam amasu mathang lakta loiba naidana mi hat mi pul towa adegi crime criminal kano towa aduga hairiba thokiba megi ohumjigi numit simakta da akoi gi mayam na wari mayam la ligre aduga Australia da leiraga masa masu leidra chawraba masa sing chaw sala aba adu Australia da dum ongraba nupi masa amana nupi amana akoi khumuja balai kaida la aga ma no maduka masa singa mayam mari mata khangna ro khangnan balak pada adugi wari du deida kapaga law kapaga yam nungai tana sakhraga mana hangraga Delhi obada Delhi dagi dane ahing du escape tawraga Delhi dagi mana phajaba article ma irambada ai hanna paabani adu hujikti adugo aisu ai thabaktu yambadagi ai hujikti kadai leiro khangda yam nungsibani yam apung phaba kaino ma aidi mana escape tawraga ma aduda ahing du da escape tawrapadu kamai tawdana ahingi nongalapagi pung ohum tara phawa kanamta na hana yenga ba authority da report tawbasu kanamta na lakpida ba laani hare kanamta lakta ba police lakta ba adigi asam rifle gi ko na athieng ba hingda la akanda moi da namsalamba adigi amuk su moi atopa kan voina yam thieng na nongalam dai da puraga airport ta kana thengna ba airport ta adigi Delhi da su airport ta kana thengna ba gi wari me aw man mayek seng na lidna adugumba ibusu thengnakre aduga loina nang hairiba 6000 FIR se siga loina na Surasan adugi numitu degi hawraga Surasan puda lairiba kano khumuja malaka isi yamna chawba yamna prosperous oiba yamna nomba kanba yamna isilinaw sing akoigi maitei khungang yam chawba phajaba khungang amani adu completely devastated toraga madubo adugi numit kharani gi matungda akoigi bulldozer thaujalga loina takhairaga pura plane oi thokhiba asida authority punamana ngasai hogiba tarik ahumgi thodok modeida moina chaliba procession du deida khulai bai ba mayam satpegi su sangchang usi video kari mayam loi oidna leire aduga admai toraga ngasai peace process ni har karam ne eke sophisticated weapon mayam purakba maduda authority na dusu dum yeng leire moida DC leitaba adegi aduida 9 sector gi DIG su lay aduga 9 battalion ER gi commanded su adum kanoda 9 ani maksi Churasan pudal loi posting lay bang haktani yes oza aduna hawrak pa akoi violence hawrak pa zu dum moi je kemte action lo khide hawjik di chahi ahum fazala ka dawre marak raising incident mayam ma misi mina mayam ma thokre duga case FIR ju pan badi mayam pan gre action lo khutri base phabangam dribse masi karigino masi akoigi security forcing or akoigi policing moije threat moija kirabra ki badagi changa phabangam dribazala kari maram oigedage oza adu masi ngasai mayam nasu hangnari bo wahang ni aduga mayam nasu hujiki media report su full loina leigre ai isamangna directly madu haidragasu matang sahi om sigi report ta aduga study da loina leiraba ngaktani loina khangaba ngaktani adubu hairibasi si behind the scene karigumba asoba greater conspiracy ama leirabra haibasi mi khudimaki wahangni aduga higher up tagi karigumba asoba conspiracy ama natraga karigumba
ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ Oza adu ziki police station amada sumaina FIR pan baze Manipur khakta na tabe de any part of India da hairaze sumaina FIR je pan laga action lokhata baze masi operationally kamaina satpage my process se hadi numit kya gi manung da tha kya gi manung da chahi kya gi manung da yam koina leira matung da phabagi arrest ki adugumba incident su leibra Manipur gi situation da di mayam di FIR pale adu phaba ngam da baze Manipur gi context di kari yam drabata case amasi yamna hena thuba natragasu yam drabata tha taruki manung da di kano FIR si investigation ji fazana tawraga tha taruki manung da di yamna loisin gadabani adudagi hena thengdar agadi madu yamna delay tawre why haidna question mayam amma leinabani leigadabani adu sidi kamai do nga sai gi yamna akoi gi chingna ningai we haibati yamna soba conspiracy ama behind the scene da leirabra haibagi mayamna hangnari bo wahang adigi mi khuda hangnari ba amasung masi leirabra na khan masina maram oiraga aduga loina na ngasai gi aduna maram oiraga di aduga conspiracy ama leiraga di leibra ra singnari ba se kamai to ge da huzik wari asi ethnic class ID atopa kanglu omaga yamna violent loina khadabagi mawong da aduanda la hankhre la khre haitare ko la khrabani na adugumba kanglu ki irang oina thokla agadi seida kanglu pi do taishanna bo hona bada hosiki FIR khudimaksi masi ayam FIR singsi karimba masida hata tawradi adugumba policy ama aduna kari hayeng tungda akaiba kari thokadra haibagi adugumba thoksillamagi makhada masi matam khara namjhanba oiramgani haina idi khalli okay ozana phongdu pi baje policy amagi manung channa karingba mayam je phagat batargadi amuk henna escalate tawgadra henna chaos to tholok kadra haibagi singnabadagi haigadra adugumba wakhalon kari leibano natraga atopa kari conspiracy leibagi behind the scenes da kari leibagi haiba greater plan ama kari lege haibasi seida akoina huzik udabani na haiba ngamdaba adugumba aronba kharasu leibra haibagi chingna ba lei haina tai aduga numit sidai da ngasai thokem thongdok sidai da chain reaction je khudak ta kanu da thoeba cycle degi haidar aga akoi gi kanu gi do akoi gi cycle yodringai gi kanu do kari haba huzik khulama adu devastate tongna sonna kada hongjala aga leigiba cycle yodringai da level lam ai maming kaugre ne akoi so na kan gi ni ne okay anyways oza adu adudi adum akoi hauki ba mayam ne si mayam na akoi na hojiki ngak discussion da maming do leiton dagi kauthoki ba taraga su akoi gi audience khangba ju mayam am ju yarom gani thaje oza de khangjaning ba hojik akoi adum chahi om je adum smile leiram ni na Manipur police ki akoi Manipur police is a community mayam gi personnel mayam yaur bani oza aduna oza na ju as a former IPS officer smaina policy ama leibadagi khudakta loimak se action or namtharaga thamba orambasu yai han ozana su phongdok piri ado oza aduna just one kind of speculation ama leire aduna tabatar gadi smaine FIR di yam panjalaga kaimta action lokha tabatar gadi khulai pairiba miscreant sing adagi militant sing moi de kari signal no piri base akhoi gi law enforcement je akhoi je noi kizare habagi signal piba oina thokta browser adugi di ngasai mayam na haidari ngasai gi government gi failure adu ada di khanaru sida ni government gi administrative failure ma leire ba swais di da administration gi wang ma da lana akoi gi rules and the regulation and the law gi sigi wang ma lana leira ba adu ma situation sida adu bhau lakholak traga di adu gi masidi ta sengna administrative failure am di leire adu hojik an isi thongnari basi karigumba machinery khara da soigraga hojikti kari haini soigraga su hojikti masi ethnic amaga soknaba lan gi bhapta satkreba ethnic crisis oina chauthokhreba adu chauthokriba sina adun gi da hojik samna hairabada akoina buffer zone lauthoi buffer zone ji leitre ne di government na haigre hairaga su si oina thokpadi ude aduga buffer zone haibandi practically di leire adu buffer zone ga khairi ba adegi buffer zone haibase
geographical unit natana akhoi gi governance su buffer zone si lei aba aduna adi akhoi gi husiki kuki tabalam singda maitai officer sing employee amta leitraba adigi maitai area da kuki official amta leitraba adu official amta leitragadi madusu a type of administrative zone buffer zone ne madusu adu ka amarom da amchu masibu yamna kuina sum sangdana sum leiba taragadi tungda yamna asowa akai be hena tholkane masi matam chana solve tawdragadi sidi sahi om bharak baji kuira eva yes sarkar amagi akoi parliamentary akoi chali ba democracy ki kano side sahi manga gi tam amagi nakshala kadorom ne yes to aduna asigi manungda kamai tawtuna amuk si solve tawdana karamna election tawgadage eva aduga karamna akoi census kamai dong thigade eva okay singi lamda ai husi point amatang maside akoi gi kano na anchor na yawda ba area am khak pijaram ge ko census Manipur ki census se tampakiti adum chumna salaga singi da yamna asoiba me ama leiriba maramdi karigumba kendra ama natraga akoi district amada natraga magi sub division amada mi gi population increase bu 150 ga yoba 130 ga yawa 120 ga yoba ngasai 10% hengat pada yamna decadal growth ta 10% 15% bhaw wang abane bo wang ila chatli bane mi di minus ta bhaw yawri ne usiki matam se sigi matam se bu 100% gi mathak ta 130% 120% 150 increase at 60 bhaw bu yaw ki bane adu hairiba sing si kadai dei lakno madu gi matung ina hairiba decadal chahi tara du manung da anuba township kayam lairakpa kayam crowded oiba madigi transport adigi school college gi awaba mayam adu di medical gi facility gi awaba mayam amadu adu thokada bu thoksu thokdana population da khakta hengali basi masi yamna khanani ngai ne si census su lakado bu gi ngai ra leidana ko side point am khakta palam ge yam interesting oiba sing the hill house tax ki register enom leyam sing the hill house tax ki register si akoi gi moi gi SDO na traga SDC amana adasu leiramgani aduga mokoi gi village ship ki desu haipet manaba record lerambi yai maramdi kenobo aduda sahi gun samna hairabada aina district amadi maming usiti palaroi ko ai matam khari mamda red chakadaba akoina additional SP uring da red chapada hairiba khunjida chalagadi khullase mi kyam tai population kyam tai ju ai khangragadi aina kamai tokdana adugi calculation ama aina pibugada main power do khangaroi aduna yal hanba maktada adugi plan to bo matamda ai village dugi hill house tax register da hana ai yenge do higher particular a village do adugi the yumji 90 houses IT houses tax paid IT houses tax paid 10 houses tax exempted and layer map adugo huziki phalana mayam ama akoi gi register sidai da imung sidai da mi yamdra manga taruk tara muki si ira ga heta sahi idea gi pet to we have 90 house ki ne be idurse mayam ire admai ibasina sahi gudingi mathang jo hayeng amuk adusu aduga kamai to ge really satpa kadadi amta hairam ki point tar ki ge yes time amta adu point amakak tin di palam gi aduga hairiba khunjadi khun yum kun bhaw leram dreba okay masina takpadi ngasi ngarang khatangi wanate kuiraba chahi mamang dagi ozahoina additional SP oiringai matam dagi akhoi Manipur gi lengak na Manipur gi administration na sigumba je phajana yingsalamde haba aduna past government gi failures ozana phajana point out tawbire Manipur da laiba issue je kamaina hojik laiba je past ki mayam issue ju ozana hands on maina exposed to wearing a sigi episode series da matangi wahanga se oza Premanda lakchage head of department head of law department Manipur University akhoi studio da thungjun bire oza hojik Supreme Court na same ki ba mai committee adugi 3 member committee adugi moi report pisana bagi deadline je amuka January kano July 31st handak chahi extend tawre habe pause khoina mayam thingnare aduga hojiki hariba committee asina Manipur ga related oiba kano si Manipur crisis ki report 42D hojik kano da Supreme Court ta submit tawkre hariba
kano committee zi August 7 2023 the same bani du mogi final report was bawa pisan badi laitri only 42 reports submitted so far duga mogi atopa mayam submit tawagi deadline se extend tawkre ozare khangjaning basi huji supreme court na sumaina extend committee ge report deadline za hanjan jan sumaina extend tawbaje sumaina hanjan jan extend tawbaje delay tawri base masi na akoigi victim singda justice pibada delay tawba gi rom da lai base swai ka pambioja huji tawrisi am kanna kainoni ko akhoi de lei si amana ngasai gi investigation gi su seme ba ko fairness of investigation tawna bagi akhoi gi lamba gi kano lei inquiry commission makha da semani duna aduga ngasai hai 3 member committee duna kaino gi ni akhoi gi nupi ladies justice ohungi ne ba ko gita mandal ki justice jammu and kashmir high court justice oramba ado moina semba moi mandate tu sangdokhre justice gita mandal ne ade justice hayani panskar joshi ko justice asa menon moi je sangdokhre asi sangdokpodi thodokna magi kainoni sina supreme court article 32 makha da sembani ana si sangdokpodi thodokna kaino leitaban khale yo khana sidi moidi they are accountable to the supreme court ni and supreme court loimba moidi pikhala khine ko khara pikha those are hoji rehabilitate tawgada ba resettle tawgada ba idp bayam laibani na even moigi rehabilitation gi humanitarian gi darkar laibagi report asisu dum very important oina lobasi adum lobum thokprauza yamna important law aduna ni supreme court na semise moigi mandate si committee si mandate si government na semana tebo ko si supreme court na tawrine supreme court sina last di india da di akhoi executive city pura berani executive lethargic oiba potne india gi di court ki garbel aduna nungdang du aduna suraga takte gi amta yaroi doini aduna ni loina court kanari se aduna hujikti supreme court yaw matam ko changani handa kisi khatang complex oiba sum yawi akhoi na thiba fir mayam lai si maximum fir di akhoi gi zero fir si yam yame bako zero fir di any jaga da fir tawba sengmadi fir si di ps concern ps police ki jurisdiction du mungo tawdo ne bako adu tawdana hujikti zero fir mayam tawba zero fir si amu regular fir on thu ini bu tawrisi adu ki process sum leiba adu bu anyway supreme court na this gi akhoi gi maroina main case di hujik ongoing ni chathari se ahan ba judgment si supreme court na pirisi akhoi gi August ki tang tare 2023 irang da horaga ikui da judgment ne bise pirisi ps kuntha tu pan ba judgment sida sigi makha da ni hujiki 3 member akhoi gi rehabilitation ka yengchen na piri se adu gi pone ana sidida masagi dinganglung gangmai case sidani loi tholai se ana atopa case mayam su hojiti phak tabani na loi ba clubs tawsalaga loina tawbu pone bako aduna supreme court su phajana haire akhoi gi tardy pace of investigation da soire yamna actor snail kanoga pace ka natre su satrabjan investigation budi adu di supreme court su acknowledge tawre aduna aina haijeni kano kanda sidi court ki marana tebako investigation di supreme court tawdo tebo sidi police na tawdo police only authority to investigate the crimes investigate tawraga hayeng magistrate court natraga cj ki court session court asai charge se thangalak toine bako adu bokti court ki karim the mara lete court is nothing to do court mai order ta gre not order ta na ta court na lak tu si hayeng investigation tawrani ko investigation tawraga magi charge sheet kawe final investigation report charge sheet kawe charge sheet court thangal aneba thangala kanda cognizance lawni ko na aduga charge frame tawrane framing of charge kawe adugi charge sing duni trial and jathara kadosi adu trial di trial tawre haga moidu criminal oire haibadi nate trial du tawro evidence mayam puthokna witness mayam puthorani eye witness document witness mayam puthorani cross examine tawni aduga kaina thangda trial du loraga magi judgment hearing taw judgment pirakadoi ne bako adu just wise the supreme court na hen aggressive among the time bound arrest or probe or the prosecution or investigation je kitang aggressive oina taw ya da bazala si supreme court kaim tawroi supreme court ki di magi observation pigre ado matam khar sangani simade khoina khatang masi yengna batare akhoi judicial calmness haidana hekta hatwa tu tabusu yadaba mamangda akhoi up da case ma thokhiba ko judge yamna over smart oi hidana akhoi hafta mari dra kai criminal trial lo sangraba
loishalakanda witness ka lakta si adu mama thok taw loisangidana adu hayeng court pukhala supreme court yokna supreme court na judicial calmness criminal gi case di katang lu bai tare civil gi civil ni criminal di matam khar lawni criminal matam khar law je oza chahi nati aisu yani aisu I am also endorsed yani kai justice thuan gadabani investigation thugadabani adu shirida hojiki banung conspiracy ma lai ribra natraga ministry na kaina ai bo ni leitraga su e masi khara tata payo khinu pairaga su tata thangok thang taw kai leidana ko adu gumba port khara leibra adu di akhoina khangjaba ngamdre adu di this out of our bound ni do tawdabu hojiki pot se supreme court amu high court ki di maran kai meti adu akhoina taw saga di police na combine investigation tawri no di haidi chujampu da kainom thoki chujampu da investigation tawba di lurane chujampu not our head chujampu di police ki makut chu leiti Susampur Haigumba, Kangpokpi Haigumba, Fezol Haigumba, Gidi Akoi Tengnopal, Aduga, Chandel, District Manga City, terrorist occupy Tau district neighbor city. This is like the Pok, Pakistan occupy Kashmir Domaina, Cookie terrorist occupy territory neighbor city. City police somewhere put it Moigi SPZ non Manipuri ni adu moina di si situation je phajana khangda moisu khangam ngani adu police ki diloi khangni police ki diloi khangni thabak to bunga moe di DC ki makok se district me makok se DC hai sini mi deputy commissioner du warning la le hai jo hai ni Susampur da adagi di kaino si da kampok bi den SP du manaton kaiber kanu tawri ni adugi leiwa tu du kada investigation ai upai leite ai khamoda system je pura collapse ne ko ai masi hai du di nungai te khoina log sat system pura collapse ne SP du na control to do SP superintendent of police loi makha da le district du gi magi adagi DC je district magistrate oidui ni ma je deputy commissioner oidui ni law and order mai makhu de leini DC je law and order just ki makhu de leite magistrate oza adu is why the karam mong gi shift tangai fa da bage hadi kano personnel sing je atopa community ki personnel mayam ma thajan mana phagadori bra still lakshan bang moi der mayam moigi same community personnel thamdabida atopa community ki personnel thambata argadi khara investigation ngam gadori bra si tau shar ga di akoi si de case isam jamba regular police ki case kha su leire case kha te 10000 ni mathak tani aina sum yeng bada 0 FIR si 11414 adagi di 0 FIR si amu huji 0 FIR si di investigation tau ba yaro any jaga de FIR tau ba ni anoba CRPC jarok pi wani adana adui posi 0 FIR si tau rakanda madu transfer tau doi ne ba mu ma my concern police station du tawraga aduna regular FIR on thokadoi ne bako adumaina adumba case na ayambani adu case sing je ayamban moina khaidoi si baroina murder and or rape and outragging of modesty cd pangni yamde adagi di atai cd arms adagi looting adagi di kekeno detention of destruction of how ka tawba destruction adagi di FIR the grievous hurt to FIR sing am overlapping to to bako to say di FIR to ron sala poto da to bagi pot am leibini overlapping to bako adu budi kanoni adu budi dum police loi to be ada aina khabada side investigation ki port se masi pang to be yaro do pokhale di yada bodu chumde ko I strongly object that thing police ki thabakti law order ngakpa investigation matam chana tawraga court ta charge thangar pa police ki mathau ne adu shi su yaure ki court ki da zu judicial calmness hai ba am lai hai ki bani na police ki zo investigation calmness hai ba lai bazar investigation di hujikti ko mai ta mamang ai di speedy justice pi ba se court ta tainara me ba ko court si da court justice speedy pi din tainara ba hujikti ako speedy investigation si the fundamental right or right to life ki part hai supreme court speedy investigation speedy we don't speedy haraga depending on the situation ni tham lu sambya no mu lu samasyu officer in charge investigation officer du makha pole aduga sahi changba yai adu circumstances makha pole adu luba aina haije di khon sum thengna ba da khon ubu du wani district manga se somlopna terrorist occupy tawle district ne ba ko shi da kadai dagi investigation no da jidi bam da taw yingu da na police station ko shalaga boom nungmi kapselimni police kap to sing de police ta kap to police onjela kapseli ne adai da bu kadai investigation no police to di adadi police ki mathakta terrorist na oina patrolling chatle du ne ba si leibak si de adu ne ana khatang lu ba technical lu ba lei ada masi taw bi ge har ga di akoina masi arrangement kha asam gu mi tawi asam da mamang da mi khara chenjel lu ba du phar ga phudat lakta na asam na hai do akoi di Manipur police na ti Manipur na te yengu hana silcha ge police na SP na hai do yengu asam da di kam ta pher hai ba yaro loi jai chan loi phani loi phuni hai do adu mai na akoi da police ki bam change akoi imphang swai da bu di tam si di police akoi ki ba
aduga the public na su yamna nuai ta bzi Imphal area valley area sai de any protest sat kera ngarang mag Chanpur district ta moi student organization me yamna separate administration PO political solution PO moi rally chale do yam peacefully chali kanam da kemta irang thokpa gi paw laite Manipur da akhoi kitang rally sa matam da police me yamna thatlaga lambi ga thinga ga traffic jam thoga police ki mai gi moral yamna mai gi hari police oi begi mai gi masak do pasana ubo phange ado oza Manipur je hoi valley Imphal area swai da tangdra mogi Manipur police ki mogi mating hagra mogi thauna se aduna en haije se aduna masi dum police so koi pakki se chum de da akoi police su aphaba su am tawri da khara pen da handak ki si khatang pharak taba irang hai tare sai wazana su hai gi do district khara du di terrorist na occupy tong leire haiba si yo raga di kaimta na sai wahang me am hang ningai leitre maram di everything fail oire haibane ba Mamang tada SP Hello with somebody not take one. So somebody not ever violence state and control to whatever never see control to bungam the fail state away Polkan science more on the low low the late fail state fire the low the my matok to whatever police matok ba just matok ba she am chang ebo ko adagi di Assam rifle kari laiba si they are in the air of civil power ni mui mathan ek tawngam pote khoi da di ele kan khang pote ba table bang te ai duna ai wakhan da di masi khoina masi gi appraisal se khoina Supreme Court natra High Court ta khoi case ma sape yani article 226 nataba 227 makhada 227 makhada loi leidoi ni koi police poiro kai court me mai makhada power of High Court to superintendent over all court within the jurisdiction and High Court investigation se kuina tawdisi kari gi no and High Court case ma thaba yani CRP yawbani oza akhoi gi public na smaina High Court or Supreme Court smaina approach tawge sigi matang da kanu plea thage ha matam da paisa yam change hek pak to bangam de ha bagi dugum complaint su lakpane swise di oza gi mo High Court thaba yam kun chang Supreme Court changani Supreme Court di aphaw okay ne di paisa yam change kuda ha da couple civil du hek ne pu lak tang ala oiba kana wari bo mai tawdana changani adudi akoina adudi ahong bo kin thiba tare this is art and science makhalam ni ko adu High Court di changoi High Court ti khoi bar leri ambaga sin all Manipur bar association president unaraga aseng madi se khoi legal team mam lei dawne ba akhoi budi practicing nate akhoi di ozani oza si di case akhoi di case ja deba case apo di okin mayam si lei Manipur su okin yam leiba Manipur si akhoi population yeng bo okin phajarab ne ba ko si yenga all Manipur bar association gumba High Court ki bar association leibani si tawraga masi akhoi gi pro bono public ko oina pro bono public ko the public spirited person PIL ki type ta chatlaga haidi justice se phangdaga di yam sathi bamna justice se phangdam the peoples na kai dor ka da kanda they will take law into their own hand ai gi mai pa du tumna hakhaga madugi mihar pasingu dandi pibi da ta ga di adudi noi gi state na kai pidrem ai thok tawra gi pa thangjong pa ga chalaka doine ba ko murder of the murder adu sigi se ko khanga da bani aduna state na di speedy justice piga da bani adu ai gi humble appeal da di sai high district manga je katang berale je ko u rabani SP da kuthara bani DC office tu mai thadok pang tawni su jampu da yam luri ba nang chakhro kaina warning pi lale hajau kaina ga hai ne habani da DC da bu lale hayo DC hostel la phado natro adu DC da lali DC office da lale hajau kaina mai ga tha adu ma crime ne adu buk da phade mi atai to khro ba DC office mai tha ba DC office adu phade SP da pure idu adu phade ludri ba du de wari sam luri haban aina kham arai ba nati taw da bu I strongly condemn investigation as kuina changi cha masimadi record orangudo mali India gi ko adu hujik su dum changi sai Delhi gi kari gi riot taw da hoju pului da ba yauri ba case loi da atai ju leiri adu sai je ba High Court ta yaraga di 227 gi makha da case ma satpi ba the CRPC gi relevant provision makha da investigation kada yore latest investigation report PBO na hujik tawri dana masi any person na dum approach taw ya masi PIR on thata re aduna pro bono public on thata re tharaga uribo ki kanguna thadana jiri bangi mi angang ahunga nupi ahunga lotion gi pot tharo bodagi High Court na within adugi wiki manungda investigation gi loishalaga charge file tawna High Court order pide adra moi de khatang yangsel eba ko amai tawdana akhu ju changa yamna kan oiba isam jama case ti yam tawra ro khaga maru oiba da kano gi champu de nupim san pam sa mangi gumba somdagi ko adu maru oiba case sing di khar sa thabam chume ko High Court ade amana saiba sai ko aduna taba NI na paiba adagi di saigi CID na paiba CBI na paiba NI na paiba yauri ba ko adu bok NI na paiba ta lep lane nangi regular police na paiba to khro NI na paiba police bok ta sabdhana ga lep thokram ne adu su anum khanga da bani adu saigi
mi ani akhoi gi kai tare hose ki nupi masa ani thangobogi wari do adudi charge sheet ka thanga khrabne ba ko mi sing du bel da thokhram gawati tawidana ko an aina khama da hu tawba ya se special court khar linkhat pa fast track court kana khoi si charap tale sumaina special court khar linkhat pa ada special prosecutor hapa ada investigation su special investigation officer ha tare tongan ton ga ta masi hapiu haibagi demand kana tau doi ba state government hapa ko doi in consultation with the high court tawraga ado akhoi huji daga le special investigation officer hapiu haiba huji regulation ki aduga case sing state report si high court ta update taw high court supervisor loi tawholu haina tawraga di khar yangjang ga do male adu tawba yadaga na last resort upai lete Supreme Court Delhi bago Delhi में आम चले थे ना मंत्री में MLA में हमारे तक तो ना मैं आम से दिल्ली चल के Supreme Court तो वो ना no option Thank you Oza na huziki koi case में आम FIR पाल लगा माइक investigation की process और progress से उदा बसे मसी कमाइन तो ना यहाँ गदगे हाई बेगी दमकता कोई public ता audience tips में आम थमीरा में मथंग के वहाँ से political room ताम ता लक्चर लगे Oza Sakir Ahmed MPCC की OBC department की chairperson Oza हुजिक मणिपुर दा कोई crisis से कमरी लेना ना blame game से तुम मैं आम थेंगे थाई ने की लेंगांग न सोयर मदगी सुमाइन थोक पनी aduga mayam adu thaina soigre hari hoziki lenga sne karagi sendok tribunal haibna singbas myam thingnare ngarang akhoi discussions is akhoi ruling party gi representatives su lakpina ba haina adum discussion koding ya ayam matam da khoi adum invite tok jam matam da ayam ba khoi ruling party se lakpio yagan da aduna ngasi discussions is ruling party gi demu yaudre aduna opposition party da dum lakcharage ngarang mag Ozar Sakir Ahmed na press meet ta haibzi BJP na BJP president gi kan es hadana hai ki ba press meet ma hai ki ba da BJP na khakta Manipur je kan bangam gani hai ba du gi refutation da Congress na hai ba si BJP khakta na Manipur je thugai ba ngam ba du party ni hai ba ge du mai laki do ozade khangjani ba je mane conflicting mayam la abni na public na thaza doi je kana thaza ani ma ke claim je amana khoi na kan doi ni hai amana noina thugai ba ni hai akhoi di civilian sing di ko ngaure kana da thaza doi Hai, hajik, aku Manipur da thole be irang si masih mupung kuding makna masih gi haurak pham amadi oibe yaba maram singsia mak nei na duna lakli masih gi mathakta haibadi iban maitei pangal gi su crisis lai gre kuki naga gi su lai gre adu iban kuki paiti ga su lai gre thokiba sigi 2023 gi mamang da thokiba irang singse amaram da machin manau khanaba magi imung manung da su hek ai even ai gi imung manung da su ichil naw ai gi naw paga or yamba ga su adum khana saina ba yawi adugumba khana saina ba adugumba incident khara mamang da su adum thoe aduba hantak unfortunately 2023 gi me gi tang om da thoi be rang city ai gi mityeng da adi in my opinion ai di masi instigate tauba provoke tauba ngasai khoi gi uncle na hai bikiba conspiracy ama yaubra hai bagi chingna jaba sai isa da phauje every political party na lenga ngak pa matam da magi political party gi ideology da base tawraga lenga ngak na bangak tani india gi haujik 2014 da gina mamang thakta amuk atal bihari vajpayee na prime minister oibiram matam da BJP gi lenga ki magi masak masu ji khangre adubu madudagi di saruk tara thokne hena more than 10 times yamna sathi ba mongda india se pumon on thokna na ba even constitution je muthat laga moina apamba mongda makhoi gi ideology hindut ba da base tawrakpa aduga pot khuding maksi only hindu na sonari ba latnari ba bhagwan ga mapu ga da base tawraga moina lenga ngakna ba honarakpa this is according to their ideology haibadi hindutva hindu rashtra masidai de moi base tawraga secular oidre haibadi secular si muthalak ka doini ko tapna okay aduga moi gi ideology da laingak paina na bagi damakta hairibe hindu rashtra je masi semna na bagi kai doba time moina india gi constitution je muthat na ba moina parliament da moi gi majority government na pame handak maksu narendra modi na karigumba ikhoi gi parliament da sit chamri Panglagadi ma nasu mafam khana tu hai khibiyaw even moi gi leader atop nasu 400 seat si phang bata ragadi moi constitution si phawa change tauge haina plan taugi kaina main maral kya scenery
adu hojik Manipur da thok liba irang se moi gi ideology divide and rule do madu tauna bo honarak pada ngasai gi mamang thakta akhoi gi Manipur da moina khara pien da ba leiram ba yai na sumsing na jaba madu ai point out ti tawraga haijaning dre Manipur da lairiba akhoi UG group khara se moina anti India wen ura kanda madu haibadi muthat na bagi moina conspiracy tawraga atopa method ama sijinaraga tasengna akhoi masel gi marakta khana saina halaga Manipur se samna yekai thugai ra thammaga moida makok sik pahandaga ni haina khanbagumba su leiram be haina se no zauji kano lengak ti whether BJP oitar zu Congress na lakpa tar ga zu UG gi mathakte action lokhotpadi even Congress na central leitar zum lokhala oitar masi UG gi problem aduga akoi group sing gi problem si almost 2005-6 adai dagi 2021 to 3 chai phoba almost hanti lai ro bane akhoi Manipur si loin order adu kimatik phagat le haibasi aduna pha afaspa lau thokri na tro afaspa mafam khara lau tho uraga hojik loin order phatre harga afaspa mafam khara khada thamji le isini sumaina Manipur gi loin order da natana akhoi gi economic growth so kimatik leiram na hojik uriba building chari ba mayam si ayambana UP government gi matam da chabani BJP government adi akhoi loin khangnara ba ngaktani development tawbadi laira da moi yekhai ba thugai ba loisan ba sigumba moigi thabak thoram singchina tasengna miyamna ngasai gi moina haibada ngangbada provoke tawrga pangai ta haiba community hullaga pangai ta chaiba sin maram oira kanda lan chi thoaga hojik community ani sida ifong phong na haijarabada kuki na maitai uba yadaba maitai na kuki uba yadaba haji poisonous inject ama tawgreba sigi pot se moigi ngasai gi ideology divide and rule du da base tawgibra haibasi akhoi di singnaba phauji aduna ne asuk kuina matam changi si sida yena mi kya si kuki ga naga ga si hana badu miwe lisinga me hena siba male hantak siri bisi de amarom de mi chani yang khai chong gi wani ha thawai sing du mirai bagi wadi natte masine hena lusalan grise adugumba pot ama akhoi gi brain sida instigate tawba yaba community amaga unaba yadaba aduga Manipur se thugaina na ba moina poisonous inject tawbra haibadun adu mathat ziki masi kanu Manipur crisis ki matang lak matam da ozana di Congress ki side ki BJP gi adugma policy layer brand question tawrakli but even Congress ki MLA na bhawba handak ki ikui daba songlung incident gi matang da mana social media da mana phongdorak pada magi phongdorak pado it was in favor of one particular community aduna swai the political party da khatang blame tawsi su masina full yarabra natraga individual kanano hojiki party du yarba individual person du gi magi responsibilities dum yawbra madudi magi on opinion oiramba yai madugi matang de comment pijaning de akhoi Manipur da hojik tholiba lan che akhoi khuding makhang na ba ngaktane akhoi gi laingak se fail oirakpa totally fail state ne boirakli law and order fail oirakpa ngasai gi akhoi gi ojana haibi khiba FIR 6000 hena lairaga hojik phawba charge thagat pangam da dan laiba haiba se tasingna tawge hairaga di BJP gi almost makhoiga punchilaga yankhai mari MLA lairisi ama laikhidre moina center da taksilaga center da lairiba Narendra Modi government se India da 4th 5th largest akhoi military power lairiba adugumba India ne bako moina tawge hadi Kashmir si India da Manipur da gi more than 10 times hena geographically chawbo lamni Kashmir su chingi area yam lai aduga missing da su moi akhoi Manipur gi 5 times hena moine heli bane adu Kashmir da di moi any issue ma thokpa matam da hekta laksan bangamba Manipur da na ne moi mi sir su kaimta nachungoi even Narendra Modi si lakna bu hona ba sahi ani ni changri base hodi su kaimta tabi de yengbi de samda betray taw bai baduni moina tawge hairaga di ko numi humni gi manung da haptang gi manung da solve tawba yaba poni yamna power lai be India gi sarkar ni tawbadu moina betray tawraga akhoi ba sum thambi bana maram orakan da Manipur se sumaina sum lai bani adu lai ri ba mong sta di moi si sum lai ga taw male aduna akhoi di hauji akhoi gi honorable president Congress party gi kaisam mega chandra na haibi gre fresh election tawraga Manipur gi laingak non se nauna thamakan da akhoi
public ki thajabasi lairakani haiba thajajai amuk lakchege oja do center na haibisdi akhoi security force myam deploy tawgre yengjena bai da makta adagi supreme court ki committee semgre adagi stakeholders myam ga closed door meeting ga famdana peace se kamaina prokadage habisu kan hodari aduga peace su tam na hanjal le habisu hojiki bjp na luchingba kano lengak sina haiba wafam ne dubu chapchaba political road map ti puthorakte masi congress na criticize tawe ha panga habnate mayam na sum khangna wafam ni yam decisive oba political road map uba phangdri aduga clear accountability framework kumba uba phangdri aduga yamna visible oba leadership kano ozana habi bakum even prime minister lak bhawa chahi ani matungda yam kuira matungda lai ha aduna leadership ground da lak tuna yengjan ba khotpan khojan sim mayam je udi do khoi congress ki side gi di oza dr bimola khoijam laga buffer zone da bhawa buffer zone je lei leite si matang na mayam changna ba mayam ju du efforts ti mayam uba thingna je ha ja batare oza ado ozali khangjaning baje hojik mayam ama wari sanari baje popular government ama lakadore lengak semlani ngasi hayeng manung da lengak si soina semlani hari aduga even akoina rumor taza mutamda miyoi yamna prominent oiba bjp gi luchingba ani gi maming man oigani haibigi adukum bazu mayam taze ado just rumor ni speculation ni official obedi ambo leite ozari khangjaning basi anoba chief minister whichever party dagi lakpa taragadi magina full authority pibangam gadori bra hojiki mayam gi si arrest tawro natraga si laksallo habagi adu ngam gadori ba anobo lengak la adi public ki thajab lakani ngam gani haije taseng na ngam gadori bra masi ai gi motadi thajadre taseng na akhoi gi manipur da lairiba ayamba bjp gi leader sing je center na haibada onsal laga khumbangam ba hangbangam bam te yaw da brain khali moina tawbi ge hayade manipur gi irang na solve toram ba lairiba bjp gi ml sing punna chalaga jantar mantar da karigumba manipur gi irang amadi manipur gi lairiba problem se center na solve tawbi da ba taragadi akhoi punna resign tawjare ne hek tawram ba numitu da ge haptam gi man da manipur se aidi solve tawga da khalamani adubu ayam bana masagi da khan banga to na tawba male tasena moibu chai jabagi wanate manipur da tholiba adagi sigriba mayam adi hauji phok sumaina tangdu laita dana totally fail oiraga thamba state si yengjaraga moibu pendabadagi sum haijabani haujiksu bjp dagi anybody chief minister oiraga su amit shah da modi da onkhatlaga manipur gi matang da haiba ngamgani haiba thajade aduna maram oikanda sarkar sila ga su thodong effective oiga do mandre